since I was a youngster, I was surrounded by music. Ég stóruð oskund þá án og hef kultúr og það hef kjóldi. I suppose the thing with Willie Week, you just don't know who you're going to meet. There's some fabulous young musicians now, John. They're all serious musicians. Isn't there? But the older crowd are still coming back. Rúb dumsað að verða kórdi þá án leikin blíðandi. Það er nýðum sjáttan í sjálf þá spást ekki að hægja, ekki að máta.